Om Swastiastu. Nah, ini kan. Matur suksma majeng ring ugrawakya antuk galah sané katiba ring pasikian titiang. Para angganing panuréksa, wimbakara satua Bali mapaiketan ring Bulan Basa Bali warsané puniki sané dahat kusumayang titiang. Taler para pamilet wimbakara tur para panodia sané sampun lédang rauh mapupul iriki sané wangiang titiang. Jaé kunyit, bawang misi tapia. Seré suna rajang anggon basa. Sané mangkin titiang pacang ngaturang satua sané mamurda I Empas tekén I Angsa. Inggih, sané seneng miarsayang satua, durus piarsayang. Ada tutur-tuturan satua, I Empas luh muani nongos di telagané ané gedé. Telagané ento bek misi lumut, kapu-kapu, miwah sahanané sakancan bungan tunjung ané nedeng mabunga. Beli, Beli Empas, icang demen pesan ngoyong dini, Beli. Sawiréh telagané ené bek pesan misi ebé, Beli. Nanang conto tingalin, Beli. Ada bé jair, ada bé delep, ada masih lindung malelangian bareng ditu, Beli. Aduh, icang demen pesan, Beli. Kéto munyiné I Empas luh, masaut raris I Empas muani. Saja beneh-beneh cara munyin nyainé. Wah, demen pesan keneh nyainé dini. Pantes kok kéné mokoh sing mapotongan nang bedik awak nyainé. Wiréh bilang wai nyai uling selit sanja mepek tekén amah-amahan dini. Ndén-ndén té malu. Luh, Luh Empas. Nak ja tingalin. Ada angsa luh muani mabulu putih. Wih, aduh, nyai jani lakar ngelah timpal dini. Mai, mai, bakin, bakin ia. Ajak jani ia matimpal. Kéto pasautné I Empas muani, masaut lantas I Empas luh. Mimih Déwa Ratu, sajan Beli, Ratu, jani gantine tiang ngelah timpal dini. Mai, mai paekin ia, bareng dini ajak madunungan Beli, apang tiang ngelah timpal dini Beli. Mai, énggalin, énggalin Beli, ajak ia jani matimpal Beli. Kéto kalegan atiné I Empas luh lakar ngelah timpal di tengah telaga. Nah, critayang mangkin, suba lantas pada matimpal I Empas ngajak I Angsa, matimpal suba pada raket. Saling sarak sorong pada adung. Saling tuturin ané madan jelé tur melah. Cutetné kénkén ja I Empas ngajak I Angsa suba cara manyama. Nah, sedek dina anu, sebet kenehné I Empas luh. Aduh, Beli. Aduh, Beli. Beli Empas. Beli, Beli Angsa. Imok, Imok Angsa. Yén buka kéné guminé jani panes. Nang ja tingalin, nang ja tingalin. Ento telagané suba nyangsan surut yéné. Yén dini ké ngoyong, makelo-makelo, sing bongan iraga lakar ngemasin mati, aduh. Icang sing nyak mati. Kénkén ban icang madaya jani Beli, kénkénang jani madaya. Kéto sedih, I Empas Luh. Masaut lantas I Empas Muani. Mapangenan ia. Béh, Déwa Ratu. Saja kéné panes guminé. Ujan tuara taén ada. Yén makelo-makelo sinah lakar surut nagané. Ditu, ditu sinah iraga lakar ngemasin mati dini. Kénkén bet jani madaya. Masaut raris I Angsa Muani. Beli, Beli Empas, sing nyandang beli sumanangsaya, mai, mai makisik jani uling telaga dini, nuju telagané ané lénan. Men yén kéto kénkén, kéto itungan cang. Mapan iraga suba cara manyama, makisik, makisik jani bareng-bareng. Saut laut I Empas Muani. Wéh, kénkén makisik. Wéh, yén beli angsa ngajak mbok angsa ngidang, élah ben beli ngajak imbok lakar makisik. Makeber beli dini, sinah suba teked ngajak beli di telaga nénéan lénan. Men yén tiang ngajak somah tiangé, kénkénang. Kampid tiang sing ngelah. Kadi rasa kondén tiang teked di telaga nénéan lénan, sinah suba lakar ngemasin sengkala, ngemasin mati méh-méhan awak tiangé ngajak somah. Kéto pasautné I Empas Muani, masaut lantas I Angsa Luh. Beli, Beli Empas, imbok, imbok Empas, sing nyandang beli imbok ngajak beli sumanangsaya. Jani, kéné jani, icang jani ngelah daya. Né ada kayu kopi limang lengkah, ditu imbok ngajak Empas dangal kayu kopiné né. Ditu tiang ngajak I Beli Angsa lakar ngeberang paupedan beliné ngajak imbok Empas. Yén kéto kénkén, sinah iraga ngidang lakar bareng-bareng makisik di telagané ané lénan. Yén kéto itengan tiangé, kénkén beli ngajak mbok Empas? Masaut laut I Empas Luh. Mimih, Déwa Ratu, kénkén makeber. Aduh, tiang sing bani, tiang sing bani makeber. Aduh, nyanan jeg ulung maklebug. Mih, sing bani, nyanan tiang ulung maklebug, sinah tiang lakar mati. Sing bani. Masaut lantas I Empas Muani. Wéh, bantes samonto, bantes makeber kéto. Nyai sing bani kéto. Pah, kelo gén nyai, mai bareng-bareng dini dangal jani kayu kopiné, apang ngidang iraga makisik. Nah, nah, yén nyai jani dini, nyak nyai mati, nyak nyai mati padidi. Mai, makingkinan jani. Masaut laut I Empas, I Angsa Muani. Beli, Beli Empas, kéto masih mbok Empas, nah, nah, yén suba pada adung itungané lakar makisik uling telaga dini. Kéwala ingetang san pabesen icangé nah beli. Ritatkala beli keberang icang ngajak somah icangé, melahang san dangal kayu kopiné né. Apa jani tepukin beli di petén? Apa jani dingeh beli di petén? Da san beli kanti mesuang munyi, da san beli kanti ngang bungut beliné. Sawiréh yén beli tusing ningehang pabesen icangé, ditu beli lakar nemu sengkala, lakar mageblug, maglebug paupedan beliné ajak dadua. Kéto pabesen I Angsa Muani. Ditu lantas makinkinan I Empas ngajak I Angsa lakar makisik uling telagané ento. Nah, kacritayang makeber laut Yang sengeberang ia empas. Makeber ia boy. Lega, lega kenehné empas maan tumbén jani. Tumbén jani ada empas makeber. Wih, demen atiné nepukin sarwa ané ada di betén. Wih, lega kenehné makeber jani ia makeber. Nah, kacritayang, suba makiré teked di telagané ané lénan. Ditu lantas di betén ada kuluk luh muani, ané muani madan I Dakep, ané luh madan Ni Dangal. Kuluké ento sedeng medem. Makesiab laut Ni Dangal nepukin ada angsa makeber di bedul. Bapak ni, bapak ni, bapak ni. Ada empas, empas, ada empas. Kéto ia uyut. Ni Dangal makesiab laut I Dakep. Oh, aduh, cek uyut nyai. Apa to uyutang nyai? Aduh, sedeng jana icang medem kéné. Aduh, apa, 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 nak cai apa? Masaut lantas Ni Dangal. Bapané, ada empas di dor bapané, ada empas eno makeber. Ditu lantas I Dakep masaut, "Apa? Empas? Empas makeber? Yéh, sing ada unduk ada empas makeber. Jeg ngadi-ngadi nyai." Wah, to dong empas to. Tain sampi to. Tain sampi to not nyai empas jagara mata sedeng kiapin ya to cak. Mara dingeha I Dakep ngorang ia empas tain sampi. Wéh, ditu kedep basang ia empas nyingang di bedul. Kéné ia makeneh. Awas, cai kuluk. Cak, cak, cak awaké iban cai. Cai bengorang awak tain sampi. Awas nah. Kéto masaut makeneh ia empas uling di bedul. Wéh, Ni Dangal tusing percaya. Bapané, empas to makeber, empas. Buin masaut I Dakep. Badah, né nglejag borang cang tain sampi, cok kéto, wéh, kéto potongan tain sampi né, wéh, tain sampi tuh, tuh mronyotang. Kemudian kadén ia angsa nyak mlaibang tain sampi. Amat jeboné, ya kanti makepuk dini tain sampi né, iné jawah ke dini namping tain sampi. Jak sing duga pun namping tain sampi, aruh boné aruh, sing duga pencang nepukin tain sampi. Buin lantas mara dingeha tekén ia empas, tain sampi tuh, tain sampi mabo sing duga makenep dingeha tekén ia empas. Ditu gedeg basangné ia empas, kadi rasa mapliutan gedeg basangné ia empas. Ditu laut ia mesuang munyi lakar nyautin I Kuluk ngorang awakné boya ja tain sampi. Kéwala, kondén ngidang mamunyi, ia empas marengan bungutné, ditu lantas ia maglebug di betén. Wai, maglebug di betén ia empas makepu, diapné I Dakep ngajak I Dangal. Ditu lantas, wéh, lega kenehné I Dakep kelawan I Dangal, nepukin ada pasaja ada empas di betén. Wéh, ditu laut kesagrep jani empas, wéh, maan jani amah-amahan I Kuluk, I Dakep kelawan I Dangal. Ditu lantas kepakpak ia empas ban I Dakep ngajak Ni Dangal. Woi, kriak, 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 woi. Benyah, benyah, ia I ia empas tur ngemasin mati. Ditu lantas I Angsa sebet tengah ia. Aduh, beli, beli Angsa. Ngudiang jani nyamané ragané suba ngemasin mati, beli? Ngudiang jani beli, mapané raga suba cara manyama? Amonto suba pesenin, melang jedinga apa pesené, da pesan kanti mesuang munyi. Wiréh ditu ia lakar nepukin sengkala, beli. Kéngkénang jani nulungin? Masaut laut I Angsa muani. Saja, saja Luh Angsa. Kéngkénang bet-beté madaya tusing nyidang jani ban iraga lakar nulungin. Suba amonto pesenin, tusing masih ningehang tutur ané mautama. Nyén ja nyalanang gedeg basang, ditu ia lakar nemu sengkala. Inggih, Ida Dané sareng sami, punapi, kari seneng miarsayang satua? Ampura sampun puput satuané puniki, inggih, bénjang pungkur yéning wénten galah iring titiang malih masatua nggih. Inggih, Ida Dané sareng sami. Yéning dados tunas titiang, sampunang pisan ngulurin indria, icalang sahananing sadripu sané wénten ring angga sarira, duaning kalingania ngaranin Sang Sujana. Ayua sira manglawaning ala. Apan ika maweh lara ring sira. Sang sané maraga sujati nénten ja pacang ngamargiang ngwales parilaksanané sané corah. Duaning kasujatiané punika pacang ngamanggihin lara ring sajeroning angga. Yéning dados tunas titiang, sareng sami mangda makta pikayun sané ening suci nirmala sakadi katatuan i toya sané ngetisin ring mercapada. Toya pinaka amerta sané mautama, sané nguripin sahananing sarwa maurip ring jagaté. Pateh sakadi satua sané sampun kawedar titiang wau, I Empas sungsut sebet kenehipuné, duaning kawéntenan toyané sampun nyansan surut. Punika kemawinan dados unteng pikobet ring sajeroning satua sané kawedar titiang iwau. Inggih, Ida Dané sareng sami, agung alit lanang istri, ngiring sareng sami miara sahananing kawéntenan toya ring jagaté malarapan antuk upaya danu kerti. Mangda kawéntenan toya ring jagaté nénten surut tur prasida lestari. Puput sampun satuan titiang. Ngiring mangkin ngaturang parama santi. Inggih, maka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma.